peakohtunik Krista Katus on ka valmis ja käima ta läks. Päris julgelt. Paar karmimat sõna ka ja nüüd tundub, et ei ole sulu seisu. Tiisma ja Tiisma lööb oma päeva esimese ära. Ja Tiisma on hetkel super vormis ja see peaks tema hooaja kolmas, vabandust neljas olema. Ja nii ka on, eelmine aeg lõi 16, nüüd see aeg just kui tundub, et kohe hästi nägi seal. Nii, Tiisma sulu seisu tundub, siit ei ole kohta, me tahtsid ja saab teise ohtiku ka ja läheb ka see pall väravasse. Ja tuleb juba teine vaprusele ja selleks on Veensalu värava autoriks ja päris lihtsalt tulevad vapruse väravad siit. Säästutribüün ka hullumas on. On ikkagi eriti madalalt mängib seda palli peaga. Uuesti Veensalu. Hästi keerab seal, paneb kasti ka selle palli, aga seal on selles olukas nüüd on Trafkin valmis ja või siiski, kas tõesti läks see pall väravasse nüüd sellest olukorrast tundub küll. Nii on, Pärnu läheb seda kohta. See pall kasti ka, siit Pärnu mehed korra saavad selle palli kätte, saavad teist korda ka ja nii vabalt ja jällegi ja kui vabalt saavad need löögid ja nüüd näidatakse ka midagi, pannakse maskid ka pähe korona stiilis ja Pärnu juba neljas värav ja värav autoriks on see kord siis number 39. Siis kõvasti käevehkimist on ja siit tuleb palju uuesti Pärnu poolt kasti Tiisma ja suurepäraselt lahendab selle olukorra ära ja 5-0 Rado Tiisma saab oma teise täna ja Pärnu oma viienda ja usku jällegi tundus, et seisust ikkagi lõpuks alla ei anna ja mängi lõpuni ja siit tuleb siin ohtik oma olukord ka ja siit tuleb ka kuues ära ja see tuli jällegi lihtsalt ja Pärnu ikkagi korraliku sauna küütab siia kohta järvele koduteks ära. Tuleb uuesti Pärnu ja kas nüüd tuleb seitsmes ka ja oi kui lihtsalt tuleb see seitsmes ka siit ja Vallik jällegi tuleb pingit ja saab oma kaks kirja ja noh, nii lihtne see jalgpall ongi. Jällegi säästutribüünid on hullumas ja siis saad kahta, aga järgmisel korral saab uuesti proovida. Nii on, üks lisaminut sellele poolele lisatud ja lõpeb see kohtumine ja uskumatult.